Tom, benim cillem kayboldu, onu gördün mü? Hayır, görmedim Kayra. Ben her yere baktım ama hiçbir yerde yok. Dur bir dakika, o Hayri değil mi? Evet, o Hayri, elinde de bir şey var. O benim cillem olmasın sakın. Evet, elindeki bir cil onu yiyecek galiba. Öyleyse gidip Hayri'yi durduralım. Ben kaçıyorum beyler, hadi görüşürüz. İstediğin yere kaç, seni sıkıştırdığım gibi cilledini de sıkıştıracağım. Öyle mi? O zaman sizi yerim, gelin buraya. Hey hey, ne oluyor burada, huysuz cüce nerede? Uykucu cüce, şimdi seni yiyeceğim, gel buraya. Şimdi ayvayı yedik.